Ka Office District Disaster Management Authority West Jaintia Hills District, ynne ka sngi da pynman ko i pynsñiawthooh ya kiwa chong chnong ka Mynthong Jowai, hei yatoh kammon u man kiwa pynkhreh wow yada nei bor pynjot pynpra ka ramaw, kamjooh leh ki lad yarap lada jia ya tyngkhuh. Hawa klam yakhmat hajrong ka phang Disaster Management, ka D.L. Kharkongor, District Disaster Management Officer da ong ko, i bor pynjot pynpra ka ramaw em ki boon jait wei ye ki u wan hei wan i wan i por. Kamtæ emkaam u man kiwa pynkhreh yow ye u pynduna i jet i pra, i yap i mynsoo hawa wan i wan i wan i chah pynthut chah ktah hei bor ka ramaw. Neitæ da batai wei pynyoo nuksa ko leh yeiwa jia ha ka ri India kam i khih khmi ur khyndaw wa kiwi ki bor pynjot pynpra ka ramaw. U Deputy Controller Civil Defence Jowai, u F. Lamare, deilang ki staff yong oo hawa pynyoo ya ki lad wow yarap ya i de, kamjooh u yarap ya kiwi. Kyntu leh wa kat kiwa em hei thaw wa jia toh u man ki kitæ kiwa yarap wa nyngkong dooh, ymtoh u yang hadooh wa poi ki bru sorkar. Heijooh i por leh ong u kani ka esikai man kawa emkaam bha ha kani ka chnong, neibhah kut wa joor u slap ym jooh dam de u em i ur khyndaw kam chaliang riat sa sim. Neiliang ka H.M.L. Kynta, Additional Deputy Commissioner West Jaintia Hills District, hawa wai ya kani ka esikai wa ar sngi, ong ko, kamwa ki dong ki chnat hi man ki kiwa nyngkong u e yarap hawa jia i chah ktah ha ka ramaw. Ngait skhem ko leh wa kani ka esikai u man kawa pynmyntoi, hei wa la jia ya tyngkhuh leh da man ki kiwa tip sap u e yarap. Da emlang leh ha kani ka sngi u M.A. Chalam, Additional Deputy Commissioner West Jaintia Hills District, u Waheh Chnong ka Mynthong u Lamphrang Pohktai, u Secretary Chnong u Ruum Khonglah wa kiwi. Pynlai kam ka yong phi. Ma, mut manda em natural calamity, manda hap building, manda hap staircase, ym yoh ki ku. Ki mut manda rescue phi na jrong chapoh wa BRT, toh pynemkam phi pynlai yow BRT chapoh. Tæ chna i community khymnot, i mut yow support phi, yow hiar yow ni pynlai. Ma, lada hiar i kam ni, i mut daw slip. Ma, daw slip, sa ki wan leh, daw thang ki yong i nang. Ma, tæ pait kamu rukom yow chna i community khymnot. Sñiaw. Chim phi yow wa kut nang pynlai, da ni tæ, ka ki timun yong phi, cha ka master han yong phi ma, lada ki yang la timun leh. Ton phi yow pynlai, ton, chi kyllain, chi kyllain, sok phi ya ki diang. Chim phi hadooh wa kut nang pynlai waroh. Manda kut nang pynlai, uni wa tam, hap hei ni thlu iwa da sok ni. Manda dep ini pynlai ni. Kani ka method jingmut yow u smat. Ma, lada chna i wi pa wi leh, ye ba i chna. Tangwa manda leh ni da katu ka method jingmut smat. Ma, tæ katu manda hiar phi neini, da yoh support phi ha wi pynlai. Ma. Manda chong kamni ma, kamni u man katu manda pynlai. Sñiaw. Sñiaw kamni u man katu pynhiar na jrong chapoh kani, toh pynhiar ka jrong. Sñiaw. Heini no em guideline. Sñiawthooh i no, manda pynhap na jrong building. Chapoh lada jia pynhap i direct, daw hit between the building. Sñiawthooh to. Tæ kammon leh hap em guideline, wa na poh, wa na jrong, yow u balance uni bru, lai tukho. Ki method khana i phi u rukom rescue i ki bru. Man ki phær phær. Nuksa, chapoh lada jia wa twah ka yung. Khlem khmi leh, em i por, manda joor slap, kam kini ki yung chini, lada pait bha i, ngam chwa nang khynnah chini, bei man chini im ko. Tæ dem ne tæ dang khian ni ju yoo bha i chini kammon ju man ni thaw chini. Lada jia wa joor slap, em ka landslide. Man em ka landslide, boon ni ki yung leh, daw em risk of life. Soi. I ki bru yong i kat kam man kat ni, da yoo bha i phi, manda em kata ka disaster i ki bru, i speed i di chondur. Ha? Speed i di upload cha ki FB, cha Instagram, cha ki WhatsApp. Hynrei wan u ong u render, ne u speed i, u ksoh di kti da ki bru mben, khamtam manda da joor sna. Tæ kammon hap man i volunteer neibynta kiti ki bru. Mynstep kawi lada jia wa jia sakhiat, tæ mut ymtoh kynran de. Ha? Ka chnong ka thaw, toh em ko chirup kita ki bru. Lada ka chnong wym em ko wa kiti ki bru kiwa mad i ki jingeh, tæ mut yi wan. Hadooh ki wan ki bru sorkar, nin snem ha Korlin leh em jingjia, Da jan u hap sap tang, lada hap sap tang, da hap sa ka yung. Tang i, tæ mut, yow wan, nin snem, pynat nga u heh chnong yong ka Kurlin, ngiah ti ya katai ka um, nang yow divert. Yow divert ya kata ka um, lait u cost, u sa kata da tuid ka um neini, em ka yung chwa, lada jia u yoh bai ka um tuid hitai, u syncher ko, dep ne tæ, daw ur katai ka thaw. Sami, tæ kamon leh phi kata, ymtoh pait ni Click TV. Tæ dep ni tæ ong ayo hi ka toh tam ra chi yong nga. Sami, tæ man toh yong phi ntu sñiaw phi i jingeh. Tæ mut, i ti por nga u heh chnong, chim i yow long ka mukhu, full speed divert ya ka um, toh ka direct chita chi liang wah Myntdu, ni tæ, hi tæ kam nuksa Kurlin. Tæ dep ni tæ, duna ka jingsyncher kata ka um, i tæ wi yung, khnai phi wi yung, wa em hi tæ jrong, da yoh ka um syncher, da em ka thlu kat ni. Malu mala, khnai phi kat ni circuit. Da syncher ko, da yoh ko, u bam hitai bynta ko da chna ki kamwa ong ki string ki mo, kam kynroh. Da mane u yoh bai ka um syncher, da mane tæ, daw jur ko, destruction. Hawi toh i tæ tæ mut, hap pynkhreh. Ile u hap pynkhreh toh um tip i manu jia. Ma di u tip chwa i pathan manu jia, tæ mut, em kam i pynkhreh. Chu, kam nuksa ni dep wan training sa Bangalore, i em ka, chu bo chita i de em ki measurement, wow detect, mo, wa manu u jur slap. Hadooh katwan u jur slap. Tæ ki de em ki kata machine, dep ne tæ, ki chwa u jia i tæ, tæ dep ne tæ, da evacuate ki, da rah ki ki bru nuksa na Mynthong, da rah cha Ladthadlaboh. Tæ mut, ka risk of life, lane ka jingma ka jingim, wym em ko, de bynta ki nongchong chnong, ha kata ki chnong nuksa, ka Mynthong. Tæ mut da evacuate chwa. I kat toh wan chini, ong i ka North East, toh kawi ne ka thaw kawa man prone bha, wa man, ne bynta u khmi. Tæ mut, i em mane i ti ki tiar bitek wa, manu jia. Lada ye ki detect la malu mala da ong ki ha kini tiar thaw em bai ong kiwa da e ki start science wa daw jia kam tæ. Re ym jia. Tæ dem de kata ka Richter meter scale yong ta earthquake la ym ye ki batai hadooh katwan ka jia kata. Ka, nto ong du de mynta u khmi disaster. A disaster can be in any form. Ha yung sem em disaster. Ha u mo la ka disaster. Lada jia wa ya pait ya pra phi ha yung sem la ka disaster. No? I boi khan bun ki bru ong, oh, disaster tæ mut u khmi ka chlai um ka bun ki disaster. Hynrei wan kam kiti kiwa problem ha yung, ye u solve. Ye le u ye u solve, wa ta wa tibi. Tæ kam kini ni natural disaster wan. Ha? I chini ong i barbar i ju, man ong ka disaster i ju pyrkhat i ju khmi wai. Man ong i ju flood i mrap em i le, wa i man i sa thaw man hilly kam ni. Assam, ki man snem mat ki jingeh hawow ya leh pyrchah wa ka um. Dep ne tæ ki chini kani ki tsunami lam em. Dep ne tæ kini ki volcanic eruption lam em. Ha? I mainly, i mut i target, mut i major disaster, natural disaster such. U jia chi i toh, du khmi, u ka landslide. Natural hazards, ki earthquake, landslide, bad kiwei kiwei ki kylla long disaster. Leh kaba ki la ju la pynjulor hadooh katta katta ba ka imlang sahlang, community, ki nongshong shnong kim lah shuh ban cope da lade, hynrei ki donkam ya ka jingyarap ba namar dei tang kata ka por ba ki ong ba ka la jia. Ngi hap ban pyrkhat mynta, ngi hap ban pyrkhat namar mynchwa, dei tang da la jia u jumai, ngi sa sdang ban ki khareh ban response, em? Hynrei ke ngi response, da dep response, ngi rehabilitate, da dep nangtu, ngi reconstruct biang, lane ngi thaw thymmai biang. Tæ ka shu ïaid beit kumta, ka cycle. Dei mynchwa, ka ïaid beit kumta. But haba jia biang, jia biang u jumai, kaei kaba ngi la reconstruct, kaei kaba ngi la thaw thymmai, ka tang hapoh ki 1 second, ki 1 minute, ka nongkyndu, ka julor noh. Dei na kata ka daw ba ka sorkar ka sdang ïa kane ka prevention, preparedness and mitigation. Prevention ban wad ïa ka lad jingïada, preparedness ba ngin long kiba la pynkhreh, and mitigation ba ngin lah ban pynduna ïa ka jingïap, ka jingmynsah. Okay? Ya ka jingyap, ka jingsaw, ka jingjulor kawa lah ban wanrah da ka bor ka mariang.